Nou bilten nouvel pour sa Zedi le 21 Avril. Bonswar e byenveni pour swiv nouvel. Nou demar avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, Lazans Proteksyon Sosyal ek Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers in dir ki omwen 100 dimoun ki'n fer laplikasyon pour benefisye avek logmantasyon 32% dan lasistans byennet sosyal ki'n pran an kont lenflasyon dan pei. Marse lanplwa pour lannen pase in enn ki'n ase stab malgre sitiasyon frazil pei fas a sitiasyon COVID-19, se deklarasyon ki Minis responsab pour lanplwa in fer pandan en konferans lapres. Demann pour lakaz sosyal avek later Land Bank i reste bokou plis ki gouvernman i kapab delivre. Minis pour Later, Lakaz ti fer sa deklarasyon avek Komite COGA ki pe fer swivi lo bann promes ki sa minister in fer dan Lasanble Nasyonal. Touzour dan nouvel, Lakademi Kreol Sesel in lans liv bann ekriven ki'n ganyan katriyenm konkour literer Pri Antoine Abel pandan en seremoni ozordi. Direkter rezyonal Airtel Lafrik in diskit avek Vis Prezidan lo bann lenvestisman ki sa lakonpannyen i anvizaze fer Sesel pandan sa prosen 1 a 2 an, parmi koneksyon lo dezyenm kab soumaren ki letan i konmans met an servis, i pou redwir kou loperasyon ki ekspekte pas lo konsomater osi. Nou aprezan swiv bann detay. Lazans pour Proteksyon Sosyal i dir ki mwens ki 100 dimoun ki'n fer laplikasyon pour lasistans byennet sosyal pou benefisye avek sa logmantasyon 32% ki gouvernman in aprouve. Sa i pour en logmantasyon 1279 roupi, alor sa pou sorti 3945 roupi pour vin 5224 roupi. Sa i pou pran lefe le 1 Me. Dan en konferans lapres konzwent avek Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers apremidi kot Ocean Gate House, zot dir ki zot in fer sa logmantasyon baze lo kou lavi ki'n monte pandan sa bann dernyen lannen e konfli Ikrenn. Sa increase i pour lasistans welfare. La, savedir bann la ki vin pe rod sa siplemanter, baze si parey ou pe travay, ou saler pa sifizan, ou vin fer ou laplikasyon. Parey lo sa household, pe war ki zot pe ganny difikilte pour meet zot bann depans ki annan. I pa afekte retirement, disability, invalidity. Sa nou pa pe tous sa. I zis pour welfare, sa supplementary ki nou donn ou ler ou household income pa sifizan pour meet lavi depans toulezour. I pa afekte lezot benefis ki ASP pe peye. Selman, i annan dimoun ki en pe konfize. Mon pa konnen si petet Madanm Morin kapab reponn sa. Zot krwar pour dir bann dimoun ki ganny Social Security osi pou ganny sa 32% ogmantasyon? Non, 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 nou pa ankor, non, non. Pa konfiz sa, akoz deza dimoun pe ganny konfize. Non. I zis lo sa supplementary ki nou donn ou, ler ou dir, ler nou fer evalyasyon ou lakour, i pa sifizan, zis welfare. OK? Sa bann lezot i statutory, nou pa pe touse la. OK? Byensir, ou atann sa bann ki vin sou letan ler in pare. Petet ki kantite dimoun ki pe ganny sa lasistans? Ziska prezan, lo nou sistenm, i annan apepre en santenn, si pa anba en santenn dimoun ki lo nou sistenm ziska prezan. E i zis pa baze lo kantite dimoun ki fer laplikasyon. So, si ou war ou merite, ou war ou annan bezwen, se zis fer ou laplikasyon. Parey nou toultan dir, nou fer eksplike la bann dokiman ki ou annan pour ou bezwen anmennen, e ou pou ganny ou lasistans lo ou merit. Lasistans i donnen baze lo reveni ki antre kot sa lakour, bann ki pe viv la, lo zot merit, akoz i vin konman, parey ou annan en normal household ki annan manman, papa ek zanfan. Alor, definitivman, i bezwen konsider sa. E mon apresye ki definisyon fanmir i pli gran, i pli varye, i annan diferan, ki sa tonton, tantin, oubyen bann granparan ki reste la. So, koumsa nou sistenm i ganny mete depi ler son legzistans, i koumsa, i baze lo household. Alor, si ou reste la, definitivman ou saler i pou ganny enkli ladan. Mon lo sistenm welfare, par egzanp, si i annan 1000 dimoun lo sistenm welfare, otomatikman sa 1000 dimoun pou ganny sa logmantasyon 1279. Si parey en dimoun, depi Zanvye, i pe ganny lasistans pour 6 mwan. E i ganny sa benefis 3945. La, ler i a pran lefe le 1er, i a ganny li son 5224. Savedir tou dimoun ki sipoze pe gannyen la, i pou tonm ladan. Yes. Mon konpran pour dir i annan plizyer parti ladan ki zot donn, zot kalkile pour donn ogmantasyon. Parey mon konpran, i annan rent support, i annan fer delo ek elektrisite osi, zot kalkil sa. Apre, transpor osi, to certain extent. Tou sa la zot in kalkile ki zot in donn sa 32% konmsi in antre ladan. I annan de lot paramet ki'n ganny aziste. One is to do with utilities, savedir kouran ek delo. Apre lot i pou fer avek transport. Now, ler nou'n aktyelman fer sa legzersis, nou'n esey gete ki mannyer sa nivo i pou ganny enpakte, baze lo sa ki'n arive dan sa dernyen pros 5 a 10 an, mon krwar, si mon pa tronpe. So, anefe, i aktyelman pran konsiderasyon ki dimoun pe spend plis lo itilite e ankor plis kote konsern transpor. So, sa 5224, i zis en paramet de baz, me selman sa lot de paramet i azoute lo la, ki donn nou sa additional buffer ki reflekte larealite ozordi. E nou fer en koreksyon, se Lazans pour Proteksyon Sosyal in dir ki en pe plis ki 100 dimoun ki'n fer laplikasyon pour lasistans byennet sosyal ki pou benefisye avek sa logmantasyon 32% ki gouvernman in aprouve. Marse lanplwa pour lannen pase in enn ki'n ase stab, malgre sitiasyon frazil pei fas a sitiasyon COVID-19. Se Minis responsab pour Lanplwa, Patricia Francourt, ki'n dir sa pandan en konferans lapres ki Departman Lanplwa in fer kot ICCS bomaten. Sef analis polisi dan Departman Lanplwa, Suzanne Morel, ti prezant bann statistik an sa ki konsern marse lanplwa pour lannen pase. Minis Francourt in dir ki bi sa konferans lapres sete pour donn en apersi lo performans marse lanplwa pour 2021 e ki tandans zot pe obzerve pour sa lannen, la ki pei pe progrese, la ki preski tou restriksyon COVID-19 in retire. I dir ki marse lanplwa in fer ase byen lannen pase konpare avek 2020. 2021, demann pour travayer ti ogmante konsiderableman atraver lakantite vacancies ki ti pe advertise, pour rezon ki biznes ti'n reganny zot konfidans gras a desizyon gouvernman pour reouver pei pour resevwar viziter an Mars 2021. Lannen 2022 in konmans byen, nou bezwen touzour reste vizilan akoz sitiasyon i ankor ase kritik, espesyalman avek nouvo devlopman lo kontinan Lerop. Mon profite pour remersye tou anplwayer e travayer dan Sesel, osi byen ki nou bann partner pour zot devouman kontinyel, menm anfas difikilte ki'n afekte nou bokou. Mon demann zot pour kontinyen lo sa menm viger pour asire ki nou lekonomi i kontinyen rekouver dousman, dousman. Lenpak COVID-19 lo marse lanplwa i ankor la pour lannen 2021, me son lefe ti bokou pli mwens, ti pli mwens ki lannen 2020. Nou'n vwar ki bann progranm ek bann scheme lanplwa ti arete pli tar an Mars lannen pase. E an rezilta sa, en gran group dimoun ti vin anrezistre pour rod en louvraz kot nou lofis, e plizoumwen dan premye kar lannen 2021. E sa ti fer ki konmansman lannen pour lannen pase ti en pe pli challenging pour departman. Me avek amelyorasyon dan lekonomi gradyel e osi demann pour lanplwa ki ti'n ogmante lannen pase, sa in ogmant lakantite louvraz ki ti pe ganny advertise e in ofer loportinite plas travay pour sa bann dimoun ki ti pe vin rod en louvraz. Pour lannen 2021, en total 17 061 pos ti ganny apply avek departman, konpare avek 10 591 an 2020, ler nou ti dan sa letan COVID-19 ti fek konmanse, e konpare avek 13 914 avan COVID-19 an 2019. Donk nou vwar la en logmantasyon an term demann pour travayer etranze. Me i pa vedir ki tou sa bann pos ti'n ganny aprouve. E mazorite sa bann demann ti pe sorti dan lendistri konstriksyon, 7440. Akoz ti annan bokou proze, sirtou menm konmela i annan bokou proze ki ti pe ganny fer o nivo nasyonal. E sa bann biznes zot ti vwar zot bezwen travayer etranze, akoz nou konnen nou napa sa kantite dimoun pour fourni sa lendistri. Wi, nou bezwen travayer etranze, sirtou dan konstriksyon, petet en pe dan lotel, me selman i annan bann travay osi kot sa bann dimoun, zot vin rod GOP, zot met bann, letan zot fer zot advertisement dan Nasyon, zot met bann kriter ki ou a krwar i pa rezonab. Par egzanp, pour travay dan laboutik, zot pe met en master's degree dan maths. E letan zot Departman Lanplwa, zot war sa bann kalite advertisement pour job ki pa realis, ki en Seselwa ti kapab fer, ki zot fer ladan? I annan defwa, wi, i annan kantite fwa mon kapab dir ki nou war pour dir i pa pe match avek sa ki pe demande. E mwan mon konnen pour dir dan nou departman, nou fer en louvraz entansiv pour fer sir ki nou detekte sa. Annan defwa i pa fasil, akoz ou annan sa biznes devan ou ki pe dir ou pour dir mon bezwen travayer. I annan de keksoz. Ou le larg lanmen sa biznes pour li ganny son travayer pour travay. At the same time, ou annan en obligasyon pour fer sir ki nou dimoun osi i antre dan louvraz. Me wi, annan defwa nou war pour dir zot met sa bann qualifications sitan o. Mon'n koz lo la plizyer fwa dan lepase, bann ploys, parey nou dir an Angle, bann fason pour zot deter ki sa dimoun i apply pour sa louvraz. Nou'n curb en kantite sa. E nou war bann establishments i konnen pour dir en kantite sa bann louvraz ki'n vin kot nou, nou war li i pa match, we have not approved. E sa konferans lapres pou pas an antye demen 7 er diswar lo SBC 3. An se moman, i annan 3200 demann pour lakaz gouvernman e 1200 laplikasyon pour later Land Bank. Malgre ki demann pour sa de servis i o, gouvernman pe kontinyen avek serten proze later e lakaz ki Minis Billy Rangasamy i dir pe ganny fer dan en fason efikas, responsab e soutenab. E pour arive zwenn demann, sirtou pour lakaz, minister pe ankouraz plis self-financing e public-private partnership, antretan ki gouvernman i rod bann lezot mwayen finansman. Minis Rangasamy ek son delegasyon ti pe reponn lapel Komite Lasirans dan Lasanble Nasyonal ki'n organiz en sesyon ozordi pour fer swivi lo diferan langazman ki sa minister in fer. Detrwa semenn pase, nou ava rapel ki sa, pardon, diferan langazman ki sa minister in fer, sa i osi enkli promes lo devlopman later lakaz ki ansyen ladministrasyon ti'n fer. Nou ava rapel ki detrwa semenn pase, Chairman Komite COGA, Sylvain Lemiel, ti enform Speaker Lasanble Nasyonal ki sa komite ti pe ganny difikilte avek serten minister pour donn lenformasyon lo progre serten proze. Ler nou pe dir lasirans, i se bann promes ki minis i vin fer lo lapar son gouvernman. Premye promes ki Komite Lasirans Gouvernman dan Lasanble Nasyonal ti regarde, ti proze devlopman Ile Aurore. Sef Egzekitif Lazans Lenfrastriktir, Ditesh Shah, e Sekreter Prensipal pour Lakaz, Denise Barbé, i donn plis detay. Nou lentansyon i pour nou fer minimum 1000 unit lakaz abordab lo Ile Aurore. Nou dan prosedir pe fer en revi lo sa master plan Ile Aurore li menm. 1000 unit i minimum, nou ti a swete ki nou kapab ganny menm plis ler nou pe fer sa review lo sa master plan. Si nou kapab pous bann konstriksyon en pti pe plis, pli o vertikalman, byensir, nou annan lespas kekfwa pour nou ganny plis ki 1000 unit. Selman minimum i 1000 unit, i reste 1000 unit. Dan nou bann stratezi ki nou pe adopte an lyen avek bann travay result-based management, nou pe pran an konsiderasyon sa bann diferan fakter dan nou bann diferan stratezi ki pran lyen avek stratezi delivre lakaz pour Ile Aurore. Stratezi alokasyon pou reste menm parey nou ete la, si kekfwa bann azisteman polisi ki pou fer pli tar, ofiramezir nou bouze, sa i ava bann lanons ki ava vini. Selman pour le moman, i pou reste menm parey, e travay ki Departman Lakaz pe fer lo teren, i pou fer ki nou pou netway en pti pe nou bann lalis, bann dimoun ki pa aktiv, Byento Minister pou fer serten prononsman pour nou kapab determinen bann dimoun ki pa aktiv, ki pe arive avek zot, bann dimoun ki aktiv, ki mannyer nou kategoriz zot pour bann diferan kalite prodwi, lakaz affordable housing, ouswa bann mid-range condos, e anmenmtan, lye avek lanons ki nou'n fer boner sa lannen, pour nou annan plis consistency an term prodwi pour bann mid-range condos, en fason ki nou pa pe met tou nou bann dizef dan menm basket Ile Aurore, me selman kot nou annan bann pti pocket dan bann distrik ki sekter prive, ouswa avek mwayen finansman ki sa bann dimoun i annan, nou kapab deblok en pti pe. Minister ti'n promet ki gouvernman pou fer alokasyon 100 morso later dan sis distrik, notaman La Gogue, Anse Etoile, ex-Milon Pointe Larue, Anse Louis, Maccabée Glacis, ex-Zilia Anse Boileau e lo lanmar Beau Vallon. La ki mazorite bann problenm lenfrastriktir in rezoud, alokasyon sa bann bout later pou konmanse byento. Zis donn nou en pti, mon konnen kanmenm i pa 100% presi, en pti lide timeline kan zot pe ekspekte ganny allocate zot plot later. Nou pe pous tou pour ki le 30 Zen nou'n fini fer tou alokasyon ki annan pour fer. I pa en louvraz ki fasil, akoz nou annan, apart from bann verifikasyon administrativ, nou annan bann netwayaz teknik. Parey mon pe dir, nou bezwen al reget kadastral, etcetera, pour fer sir ki napa encroachment. Me lekip pe travay a 150% pour garanti ki by lafen di mwan Zen, nou'n fini fer bann alokasyon, omwen maksimiz nou alokasyon by lafen di mwan Zen. Pandemi COVID-19 in parmi bann rezon ki'n annan retar pour konplet serten sa bann proze, akoz ki'n annan mank travayer konstriksyon e pri materyo konstriksyon ti'n monte. Eski sa zafer 3000 lakaz, anba sa negosyasyon avek gouvernman Lenn, eski i pe kontinyen, ouswa sa zafer 3000 lakaz i tonbe? Byensir, sa 3200 demann ki ankor annan, i ankor la, demann aktiv. So, gouvernman i angaze pour regle sa o pli vit posib osi. Nou konnen pour dir sa lasirans ti an 2019, pa nou'n fer sorti, e 2018 osi. Ler nouvo ladministrasyon in pran lofis, i kler ki sa bann negosyasyon pa ti ankor konplete. E sa ki evidan, gouvernman Lenn ti pe ensiste ki tou bann teren fodre i vid. E par egzanp, dizon, kot sa i vin en konplikasyon, se par egzanp, Lower Les Mamelles, kot i en proze redevlopman, Corgat Estate ki en proze redevlopman, zot dir fodre bann santye totalman vid pour zot konsider li anba sa package 3000, ki ti en konsep, en soft loan. Antretan ki bann lezot dyalog pe kontinyen avek gouvernman Lenn, COVID pa pe ede, parey mon'n fer resorti boner, zot osi zot pe balans zot bann, kote zot pe donn zot larzan pour prete, etcetera. Nou, nou pe kontinyen tap laport diferan posibilite. Komite ti osi fer swivi lo lezot lasirans, tel ki proze 72 unit lakaz Plaisance, akse avek lans ki son lalwa in fek vin an fors, e zesyon sistenm desarz dan bann housing estate. PMC in kapab finalman trouv en solisyon pour problenm desarz dan Canto Brook, en problenm ki pe trennen en pe letan. PMC i dir ki pe al konmans en premye lesey an servan en sistenm desarz byolozik ki ekspekte rezoud bokou plis problenm desarz dan bann housing estate. Dan en mesaz pour selebre Lazournen Later demen, Minis ki responsab pour Lanvironnman e Sanzman Klima in dir dimoun in eksplwat resours natirel san pran kont son lenpak lo lasante nou planet. Minis Flavien Joubert in dir ki ler in arive aprezan pour envestir dan en lavenir soutenab, fer restorasyon lo labita natirel e konstri en lavenir pli sen pour bann nouvo zenerasyon. Lazournen Later i rekonnet par Nasyon Ini e pe ganny obzerve toulezan depi bann lannen 70 an montan. Son lentansyon se pour sansibiliz piblik lo nesesite irzan pour pran aksyon pour sov planet Later. Sa lannen, son tenm se Envestir dan nou planet. Isi, Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman pe organiz aktivite Anse La Mouche ansanm avek sekter prive, an kontan lasosyasyon peser e reprezantan distrik. Lakademi Kreol Sesel in lans liv bann ekriven ki ganyan katriyenm konkour literer Pri Antoine Abel. Sa seremoni ti fer bomaten e bann ganyan ti osi kapab siny kopi zot liv. Dan sa katriyenm konkour literer, ti annan senk kategori: roman, poezi, zistwar kourt. Ti napa partisipan pour de kategori, sa i kategori teat ek kategori tradiksyon. Lansman avek sinyatir bann nouvo liv i koensid avek Lazournen Kreativite ek Inovasyon. Zofisye Senior pour Devlopman Langaz kot Lakademi Kreol Sesel, Erica Fanchette, in dir ki kreativite avek inovasyon i de eleman tre enportan pour devlopman artistik. Mesaz se ankouraz tou Seselwa pour eksplwat bann potansyel artistik pour kree lanplwa, elarzi lekonomi ek larises pour en Sesel solider e dirab. Dan kategori roman, Bernard Valentin in ganny premye pri avek tit liv Moulouk Damaliganm. I pa ti prezan pour siny kopi son liv. I osi gran ganyan katriyenm konkour literer Antoine Abel. Dezyenm pri in ranporte par Azette Radegonde avek tit liv Souvenir dan Desten Lavi. In pran li anviron 6 mwan pour konplet son travay. Mon'n baz li lo lavi en fanmir, konmsi lavi fanmir ladan, ki arive toulezour. E nou pou vwar ki kanmenm vreman en lavi pa fasil dan tou sans. Selman parey i annan letan kote nou, nou met Bondye an premye, nou sirmonte. Dan kategori poezi, Jude Ali in ganny premye pri avek Poisson Mort, ki tit koleksyon son bann poenm. Ti pran li apepre en an pour finaliz son travay. Poisson Mort i baze lo sa teori ki tou lavi sorti dan lanmer. So, pwason i reprezant, i senboliz imen, ki sa pwason in mor dan imen, konmsi nou nepli dan lanmer. Nou pe viv lo later prezan e tou bann mers ki nou annan, tou bann santiman, lakonplisman, tou sa la i melanz ansanm konmsi. Dezyenm pri dan kategori poezi in ranporte par Ruben Lespoir avek tit son koleksyon Mon Papa ki dan Lesyel. Bann pti morso azoute Mon Lanfans, koleksyon ekri par defen Edwin Henriette, in ganny trwazyenm pri. Son fiy Tahiria ti siny kopi son liv. Dan kategori zistwar kourt, premye pri in ranporte par Marie-Cécile Benstrong avek tit liv Repantans, ki'n pran anviron 5 a 6 mwan pour konplete. Repantans, kot nou pe koz en pe lo bann nouvo keksoz ki annan dan Sesel konmela, sirtou lo sa bann sistenm, lo sistenm delivrans. In al attend en seremoni kot dan legliz, kot apre ki'n pas atraver tou sa ki'n pase ladan, ki in the end, in ganny delivrans, sa main karakter. Dezyenm pri in gannyen par Sheila Joubert avek tit liv En Brasle. Trwazyenm pri in al pour Christina Estico avek tit liv Lanmour apre en trazedi. Konman pri, in annan 30 000 roupi pour gran ganyan, 20 000, 10 000 e 5 000 roupi respektivman pour premye, dezyenm ek trwazyenm pri. Zofisye CSR pour literatir avek tradiksyon, Vanessa Labrosse, in dir ki i annan posibilite ki sa konkour pou fer tou le 4 an olye tou le 2 an, parey in leka ziska konmela. Parey nou manda i stipile, nou touzour pe travay pros avek nou bann ekriven pour promot langaz ek literatir kreol. Alor, nou la pour donn zot sa sipor teknik, osi finansyel. E sa i pa en konkour ki pou aret la, i en konkour ki'n konmans depi 1997 e pou kontinyen, i ti en konkour ki ti pe ganny fer tou le 2 an. E la, avek sitiasyon aktyel COVID, nou pe mazin fer li tou le 4 an, me selman i en diskisyon ki'n ganny met lo latab, desizyon final pa ankor ganny pran. Me selman i pou en keksoz kontinyel, pour kontinyen promouvwar travay nou bann ekriven Seselwa, e kot apre i vin konman en zouti pour nou osi kapab servi dan promouvwar lalang kreol. Manm piblik i kapab aste sa bann nouvo liv kot Lakademi Kreol Sesel, batiman Culture House, Providence. Prezidan Wavel Ramkalawan in felisit sa loperasyon tou resaman kot plis ki 2 tonn drog in ganny sezi par bato Franse, le Floréal, konman parti loperasyon EU NAVFOR Atalanta kont drog. EU NAVFOR i dir ki zot in fer sa lasezi dan lespas 5 zour. Prezidan Ramkalawan i dir ki depi konmansman sa loperasyon, Sesel in promet son sipor total pour asir sekirite maritim dan lager kont terorizm, trafik drog e lezot krim. Alor, Sesel i fyer pour asosye li avek sikse bann loperasyon par bato sirveyans Franse, le Floréal. I soulinyen ki enn bann bato ki'n ganny kaptire ti zis 200 mil notik avek Victoria, ki endike ki sa bann drog ti pe vin Sesel. Prezidan Ramkalawan i dir ki Sesel pou kontinyen korpere avek son bann partner enternasyonal dan lalit kont drog. Lo son kote, Lafors Naval Linyon Eropeen in dir lo son paz enternet ki ant le 14 e le 18 sa mwan, Floreal ti avek sikse fer kat lasezi drog dan delo enternasyonal konman parti son patrol kont pirat. In sezi pros 1.4 kilo eroin, 1.2 kilo metamfetamin e 25 kilo hashish, ki vo 50 a 60 milyon ero dan lavant an gro e plis ki 200 milyon ero si pe vann an detay Lerop. Sa i dapre lenformasyon sorti kot Biro Nasyon Ini kont Drog e Krim, UNODC. EUNAVFOR in dir ki sa bann lasezi an deor lakot Somali, Kenya e Latanzani, en levennman san presedan dan sa rezyon, i prouve ki lalit kont trafik drog i pli neseser ki zanmen. Marse telekominikasyon Sesel i enn ki zener bon valer pour bann aksyonner e i osi ase fasil pour fer biznes. Se pour sa rezon ki lakonpannyen enternasyonal Airtel i annan plan kontinyen envesti dan son brans isi. Direkter rezyonal Airtel Lafrik, ki osi Chairman Board Airtel Sesel, Michael Foley, in zisteman diskit lo bann proze ki sa lakonpannyen telekominikasyon i oule enplimante isi dan sa prosen 1 a 2 an avek Vis Prezidan Ahmed Afif bomaten. Diskisyon ant direkter rezyonal Airtel Lafrik, ki osi Chairman Board Airtel Sesel, Michael Foley, e Vis Prezidan Ahmed Afif, ki responsab lenformasyon e kominikasyon, ti deroul otour bann plan lakonpannyen Airtel e son vizyon lo sekter telekominikasyon pour sa prosen 1 a 2 an. En diskisyon ki direkter Airtel Sesel, Amadou Dina, e sekreter prensipal Departman Teknolozi Lenformasyon e Kominikasyon, Benjamin Choppy, ti osi asiste. Msye Foley in dir ki enpresyonnen avek loportinite pour agrandi ki egziste dan marse telekominikasyon Sesel, en marse ki zener bon valer pour bann aksyonner e i osi ase fasil pour fer biznes. Se sa rezon ki Airtel pou kontinyen envesti dan bann proze ki pa zis benefisye lakonpannyen, me lekonomi Sesel osi. In order to better serve our Seychellois clients and customers, we are now looking at different kinds of investments we need to make in the island. That would include, for example, refreshing our entire network right now. That's going to be a fairly significant investment. We're going to go to every tower and upgrade that. We have expanded now, and by the end of this year, we will have 10 of the large local islands covered with GSM service for the first time. And we also discussed the fact that with the OneWeb project, which is this global satellite program that we have through our sister company OneWeb, we're going to be able to put telecommunication services on the tiniest of the islands that form part of this country. It's 90,000, 100,000 people. Nevertheless, it's historically quite important to us. We've been here for a long time. It is a market that generates good value for shareholders. It's a business-friendly market. And we have an opportunity, even if it's small, to do something remarkable and help the government diversify the economy, because that will be based upon technology, that will be based upon telecommunications, and also help the government attract foreign direct investment in order to create new jobs for those people who live here all year round, who are lucky enough to live here all year round. So yeah, it is important for us. The size is not really that important. It really is about the challenge, the opportunity, and something that we can do good for the economy locally. En lot gro proze ki Msye Foley i dir pou anmenn en bon retonbe pour pei, i koneksyon Airtel lo en dezyenm kab soumaren ki pou ganny enstale byento, ki letan i konmans ganny met an servis, i pou redwir kou loperasyon ki ekspekte pas lo konsomater osi. I think it'll be in service very, very shortly. It provides redundancy, in other words, security for the connection to the island, which this is very important if people want to put important assets here like data centers or so on. You need to have the diversity in the communications. You need to have the diversity in the links. The cost of offshore connectivity in the Seychelles is very high. It's a small place, it's an island, it uses its own undersea cable. But because it has an undersea cable, we're not dependent on satellite communication, which means if we are capable of managing this properly, we can take the price of offshore connectivity down materially. And yes, that will reflect in end user service quality, and yet the size of packages, the speed of our network, and yes, eventually also the cost. I can't tell you exactly how much yet, but all the partners in the undersea cable have to come together and decide that we're going to free up all that capacity And that will be good not only for us as a company, but it'll be good for the economy of Seychelles, it'll be good for the businesses in Seychelles, and in fact, it'll be good for the consumers, the everyday consumer, whether they use mobile or home broadband. E touzour kot State House bomaten, Prezidan Ramkalawan li in rankontre en zenn fi ki pe fer Sesel fyer lo lasenn enternasyonal. Sa i Manmzel Anika Van Hollebeke, ki'n ranport plizyer pri dan bann konkour labote an Belzik. Anika in ne isi Sesel e son manman i en Seselwaz. I ti akonpannyen lo son vizit kot Prezidan par son manman ek enn son zanmi pros. I dir ki son prosen rev se pour reprezant Sesel dan konkour labote Miss Universe dan Desanm, me pour le moman i pe met son zefor dan son biznes bikini kot i pe osi promouvwar Sesel. Nou'n diskit lo tourism Sesel, osi mon parkour ki mon ti fer ek Miss Belgique, vi ki mon ti second runner-up, mon ti osi Miss Liège, Miss Wallonia an Belzik. E osi avan mon ti fer Top Model Belgium, mon ti osi en winner ki ti fer finals in Paris ler mon ti annan 18 an. So la mon pe lans mon bikini line, inspired by Seychelles. So sak bikini annan non en zil, so nou pe koz en pe, me promote mon bikini avek Sesel. Mon depi touzour, ler mon ti viv Sesel, mon viv 13 an Sesel, so mon viv 13 an Sesel, 13 an an Belzik. Mon annan 26 an konmela. So touzour bikini, akseswar ki ou bezwen Sesel. Like, mon antre dan laboutik, mon get first thing bikini. Akoz mon war, ou bezwen, tou dimoun bezwen santi byen dan bikini, nenport ki size or anything, ou bezwen kapab alez lo lans, santi ou byen, ou kapab tan, vreman. So mon bikini la ou pou met lo ou, ou pou Sesel. Partou, menm si ou Lerop, Lanmerik, ou pou santi ou Sesel. So vreman, sa ki mon pe esey montre. Pour konmanse, mon vann li, like, Benelux, so Belgium, Luxembourg, and, yeah, Luxembourg and Netherlands, so Holland. Apre, mon ti a kontan expand internationally, selman i pou vini, like, sa lannen, kekfwa mon pou, of course, annan vann Sesel. Kekfwa dan lotel mon pou konmanse, ou met dan bann pti laboutik pou konmanse, selman i pou annan Sesel, of course, inspired by Seychelles, so. Sekreter Zeneral Komisyon Losean Endyen, COI, Profeser Vêlayoudom Marimoutou, ki dan pei lo en vizit travay depi wikenn pase, in rankontre Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, Maison Ko de Quincy sa semenn. Zot diskisyon in konsantre bokou lo nouvo plan devlopman stratezik sa komisyon, vi ki plan aktyel ki ti kouver peryod 2018 a 2021 in ekspire. Kontinyasyon Deklarasyon Moroni 2019 ek ladopsyon Lakor Victoria ki ti revize an 2020 May, in osi ganny diskite. Msye Marimoutou pe akonpannyen par sarze dafer misyon COI, Madanm Gina Bond, ki en Seselwaz. Sa rankont ti osi asiste par Msye Jacques Bell, ki direkter zeneral, e osi zofisye lyezon permanan COI Sesel e lezot o zofisye gouvernman. Avan sa, Msye Marimoutou ti'n osi rankontre Minis dezinyen, Msye Jean-François Ferrari, pour enform li lo proze pour elabor en nouvo dokiman referans pour COI. Mersi pour ki'n swiv bilten. Bonswar.